na g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Aˬ k'aw lawˇ g'a shiˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui yehˬ k'a hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yehˬ k'a yuˬ ceh shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ leh, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ hpanˍ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a na g'a piˇ ve, daꞈ vaꞈ 21 hkui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi yehˬ k'a awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e le. Htaiˇ hkawˇ ceˇ yaˇ mehˍ, โครงสร้าง hk'aˬ hk'e k'oˆ le, โครงสร้าง yehˬ chi teˇ htaˇ oˇ awˬ k'aw lawˇ g'a cawˬ ve hk'aˬ hk'e le, awˬ hk'aˬ laꞈ laˇ, awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve cawˇ le. Awˬ hkuiˉ daw cawˬ ve, awˬ k'aˉ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve chi โครงสร้าง g'a cawˬ ve yaꞈ. Chi maˇ cawˬ htaˇ k'o chi cawˇ chi naˉ maˇ g'a, veuꞈ k'uˉ keu maˇ g'a, laiˉ ceuˬ te maˇ g'a. Yehˬ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chi maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. Nyiˇ aꞈ taˍ sheˍ, nawˬ yehˬ te k'o, a k'aw lawˉ chi yehˬ k'awꞈ hk'e ve awˬ ngaˇ awˬ yaˍ maˇ shiˍ shehˍ leh maˇ shawˉ tehˬ leh k'o, yehˬ te ve cawˬ laˇ. Nawˬ bon yehˬ chi teˇ maˬ te htaˇ hk'aˬ hk'e le, a k'aw lawˉ hk'aˬ hk'e le. Yehˬ g'a te ve, g'a shawˉ ve, hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, hk'awꞈ maˇ uiˍ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve chi teˇ maˬ a k'aw lawˉ g'a nyi mawˬ g'a na g'a leh te maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e taˍ sheˍ, awˬ hpawˇ heuˆ gaˇ ve chaw, awˬ miˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Nawˬ yehˬ k'a hk'aˬ hk'e hpehꞈ la cawˇ ve, nawˬ g'a shawˉ g'a dawˇ nyi g'a ca, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hawˬ ve teˇ maˬ g'a ca ve. Chi pa taw teˇ hkui k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui heuˆ peuˬ ve chaw k'o chi, chi kaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ na g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Yehˬ awˬ hoꞈ ha k'oˆ ve htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi ve k'o, hk'a dehꞈ Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve mehˍ. Nyi aꞈ taˍ sheˍ le. Yehˬ k'a awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi k'o leh, yehˬ k'a awˬ hk'aˇ awˬ yaˍ k'oˆ gaˇ ve le. Chi htaꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve htaꞈ ca nyi k'o, nyi aꞈ taˍ sheˍ. Liꞈ hpu chaw k'awꞈ lo Kawˇlawˇsehˇ 3 ka naˉ 12 aꞈ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ keu daꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ hehnˇ chaweh taˇ te. Hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chi hui yaˇ mehˍ. Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Tcuh suhˉ cawˬ sheˍ. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, yawˇ hui nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Awˬ ceuˬ awˬ moˍ chaw hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hoꞈ ha k'oˆ htaˇ nyi hk'a na taˍ sheˍ mehˍ. Awˬ ceuˬ chaw hk'aw lo cawˬ ve chi hk'a le, awˬ hpawˇ, awˬ miˇ, awˬ yaˇ, awˬ duˬ, awˬ pa, awˬ e, chi hk'a nyi mehˍ. Chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hoꞈ awˬ ha yoˬ mehˍ. Nyi aꞈ taˍ sheˍ, awˬ ha chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve chi, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ha chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a huˉ yiˍ g'a ve awˬ moˍ awˬ yaˍ yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ ve chi naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, awˬ pa awˬ e, awˬ pa awˬ e, awˬ hpawˇ, awˬ pa le, awˬ hpawˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ g'a cawˬ ve nyi, awˬ miˇ ma, tawˇ hkawˇ yaˇ le, naˍ baꞈ shehˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ le k'o yaˇ cawˬ mehˍ laˇ. Yaˇ cawˬ laˇ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve leh, naˍ baꞈ awˇ, awˬ yaˇ awˬ duˬ. Nyi aꞈ taˍ sheˍ, chi lehˬ ngaˬ hui yehˬ hpehꞈ gaˇ k'o yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Kawˇlawˇsehˇ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shiˍ ve awˬ hpawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve awˬ miˇ ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh yawˆ yan ve awˬ pa awˬ e, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, chi lehˬ yeˬ jaˇ ve yehˬ awˬ hkuiˉ daw taˍ ve awˬ hk'aˇ lonˉ yoˬ. Chi hk'e maˇ cawˬ laˇ k'o, yehˬ k'a pa haˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Kawˇlawˇsehˇ 3 ka naˉ 10 leh 21 yaꞈ shu g'aw k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ. Awˬ miˇ ma, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leh awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le, chi lehˬ yehˬ ca shawˍ k'o yehˬ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ca k'o ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a shiˍ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ hpawˇ nyi teˇ g'aˇ le le chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yaˇ leh chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a yawˆ yan ve, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a haꞈ ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, Awˬ miˇ ma hpehꞈ k'o, G'uiˬsha yawˆ yan k'o leh awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve k'o, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ yoˬ. G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hpehꞈ cawˇ ve, ngaˬ huˉ kuiˬ, ngaˬ chehˇ kuiˬ, ngaˬ te kuiˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve meh awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, kuiˬ lo k'oˆ chehˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a haꞈ ve, hk'aˬ hk'e taw taw ngaˬ g'a haꞈ cawˇ leh awˬ miˇ ma. Kawˇlawˇsehˇ shehˆ teˇ chi, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ shu yawˇ ve miˇ ma htaꞈ haꞈ leh, yawˇ htaꞈ heh chaweh taˇ te. K'oˆ gaˇ ve chaw kaˬ lo chi le, kanˉ tcuhˍ maˇ k'oˆ, tawˇ yaw maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ te maˇ k'oˆ, nyi ma naˬ tuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ hpawˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve k'oˆ ve. Leh tawˇ hkawˇ yehˇ jaˇ ve chaw kaˬ lo awˬ miˇ ma haꞈ haꞈ k'oˆ ve nyi chi haꞈ ve ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hkriꞈ yaˇ haꞈ ve hk'e awˬ hpawˇ htawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma g'a haꞈ ve k'oˆ ve chi ve. Tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve Eˇfeˇsuꞈ ngaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Kawˇlawˇsehˇ shehˆ teˇ chi hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chaw kaˬ lo Eˇfeˇsuꞈ ngaˇ nyiˇ chi teˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve nyi le, a meh teˇ k'awꞈ k'oˆ e te, awˬ hpawˇ, awˬ miˇ ma, awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ awˬ duˬ yehˬ k'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ peu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ miˇ ma g'aw laˇ sheˍ, heh chaweh. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui ve a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ la kehˬ la tuˬ, iˉ kaˆ tsuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ lehˬ bon hkawˇ htaꞈ yehˇ leh yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'e te tuˬ le, yawˇ ve awˬ to chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi tehˆ laˇ ve nyi a shu le, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui ve a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oˬ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hk'a hk'awꞈ piˇ mehˍ. Ngaˬ awˬ miˇ ma ngaˬ awˬ tehˬ na haꞈ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh haꞈ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ haꞈ ve hk'e ngaˬ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a ve, hk'aˬ hk'e te haꞈ le Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ a htoꞈ ma te leh Hkriꞈ yawˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ hk'e teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve hpehꞈ la tuˬ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ yawˇ chiˇ aꞈ piˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ pon taˇ ve mehˍ laˇ. Nyi hkawˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, laꞈ sheh chehˇ a nyi, laiˉ g'aˇ maˇ jawˬ lawˬ hpehꞈ ve laˇ. A chi, a chi hkaˇ, a jawˬ piˇ hk'a nyi mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, ngaˬ ceuˇ caˬ yaˇ haꞈ ve, ngaˬ awˬ to piˇ ve awˬ shinˉ g'a tuˬ nyi awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kanˉ te hpehꞈ ve le. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ miˇ ma daꞈ la kehˬ la uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ kanˉ yuˬ a ceh nawˬ te-oˬ laˇ. Te shiˍ laˇ awˬ lawn chi nawˬ te cawˇ ve nawˬ kanˉ. Maˇ shiˍ k'o te maˇ g'a mehˍ. Nyi, nawˬ te-oˬ laˇ nawˬ shiˍ k'o, maˇ shiˍ maˇ te shehˆ, awˬ shinˉ hk'aˬ hk'e te daꞈ la le. Awˬ hpawˇ hkawˇ chaw ceh k'o shu miˇ ma nyi, shu miˇ ma nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, a shu awˬ hpawˇ k'oˆ ceh ve, taˇ k'oˆ mehˍ. Shu aꞈ taˇ nyi nawˬ. Nawˬ daꞈ jaˇ ve nawˬ miˇ ma hpehꞈ la tuˬ nawˬ kanˉ yuˬ mehˍ. Na taꞈ shawˉ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ k'awꞈ k'o dawˇ nyi tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ miˇ ma yaꞈ ve ceˇ taˇ kaˇ piˇ mehˍ. Maˇ shawˍ maˇ caˇ te ve ceˇ taˇ kaˇ piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ ma daꞈ jaˇ ve ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ la-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ g'a hteꞈ ngaˬ te laˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ nawˬ oˇ teˇ maˬ cawˬ k'aw lo tehˆ leh te la ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, oˇ hk'e ve hk'a shuˍ shuˍ k'o, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to lehˬ ceuˇ caˬ yoˬ. Ceuˇ caˬ awˬ pon yawˇ a shaꞈ taˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpawˇ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ ve awˬ to lehˬ a shu le, nawˬ miˇ ma yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ to haꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ pa teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ sheˍ le, miˇ ma haꞈ maˇ g'a ve cawˬ sheˍ laˇ. Yawˇ daꞈ la kehˬ la tuˬ g'aˇ hteꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ g'aˇ hteꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la tuˬ, nawˬ te maˇ haˆ, nawˬ te maˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma le. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve leh daꞈ la tuˬ hk'a shuˍ shuˍ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ to, yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ yawˇ oˇ hk'e hk'a shuˍ shuˍ te ve mehˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oˬ. Awˬ miˇ ma htawˇ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ yawˇ i yaꞈ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ hpawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh awˬ hpawˇ aꞈ nyi, awˬ miˇ ma a shu yawˆ yan gaˇ le. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw aꞈ a shu yawˆ yan gaˇ le. Jawˇmawˇ hk'a gaˬ neˉ maˇ ca yawˆ yan mehˍ, cawˇ ca de ve mehˍ laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, maˇ e ca te ve hk'aˬ mehˉ nyi ma cawˇ ca uiˍ ve laˇ neˉ de ve cawˇ ve. Chi pa taw chi hk'e yoˬ mehˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ miˇ ma nawˬ chiˇ aꞈ ve yawˆ yan ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ g'a te ve mehˍ. Yaꞈ shu k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ mehˍ, ngaˬ yehˬ k'o ngaˬ g'a shaˉ ve, ngaˬ hpawˇ ngaˬ miˇ k'o ngaˬ kaˇ yuˬ mehˍ. Awˬ hpawˇ ve kanˉ lehˬ nawˬ miˇ ma yoˬ, awˬ miˇ ma ve kanˉ lehˬ awˬ hpawˇ yoˬ mehˍ g'a shiˍ ve. A hk'aw lo teˇ htaiꞈ chi maˇ g'a k'o hk'e le ngaˬ huˉ yeˬ ve awˬ hkuiˉ dawˬ awˬ hk'aˇ te maˇ g'a mehˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma geh teˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˬ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ nuˇ ve htawˇ, co ha teꞈ ve awˬ bon nawˬ hui geh teˇ geh awˬ shinˉ g'a caˇ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ yawˆ yan-oˬ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui bon lawˬ ve G'uiˬsha maˇ tawˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, naˍ nyi hkawˇ awˬ hpawˇ ngaˬ daꞈ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ laˇ? Daꞈ ve awˬ hpawˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ laˇ? Ngaˬ daꞈ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ henˇ jawˬ laˇ? Daꞈ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te cuˇ caˇ chehˇ le? Cuˇ caˇ chehˇ laˇ, cawˬ paˇ hawˉ hk'aˆ kaꞈ, laꞈ sheh chehˇ nyi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ a ve cawˬ laˇ? Maˇ g'aw jaw ve cawˬ leh Eˇfeˇsuꞈ ngaˬ chaw haiˉ ca cehˬ maˇ heˆ laˇ? Chaw haiˉ ca nyi leh mawˬ mehˆ hk'a tawˍ lehˬ tawˆ la ve chi pa taw a shu yawˇ to nyi pa sheˍ mehˍ. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a na g'a cawˇ ve, tawˇ naˉ ve chaw haiˉ ca daꞈ mehˆ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh yawˇ htaꞈ ceh tiˉ haꞈ-oˬ. Hawˉ hk'aw haˉ cawˬ paˍ kaꞈ maˇ te k'oˆ ve cawˬ kaꞈ, nawˬ k'oˆ ve ka tiꞈ, awˬ nu ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aw le, awˬ nu ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ bon te laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ, nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon te laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ uiˍ la chehˇ cawˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ? Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ heuˆ taˍ ve nawˬ ve miˇ ma geh ceh tiˉ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ k'ai le, hkuiˉ zuhˬ awˬ ma hk'a shuˍ nyi sha leh awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ te laˇ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve nawˬ htaꞈ hoˆ behˍ taˍ piˇ. Chi Sawˉlaꞈmonˍ tawˇ hkawˇ le, ca k'oˆ puiˉ maˇ heˆ leh yaˇ miˇ awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui a shu yawˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ pa teˇ hpaˍ le, g'a haꞈ ve, g'a cuˇ caˇ leh chi teˇ maˬ g'a te g'a ve. Hk'ai tawˇ mehˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi k'oˆ suhˍ ngaˬ hpawˇ ngaˬ haꞈ ve maˇ maˇ k'o saˍ laꞈ k'oˆ piˇ mehˍ. Shawˉ naˍ baꞈ piˇ le. Naˍ baꞈ teˇ chi hk'awꞈ maˇ piˇ ve shawˉ shehˉ yehˬ chaꞈ yehˬ le. Naˍ baꞈ jiˇ teˇ hpaˍ nyi a taꞈ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ yehˬ k'a awˬ ha k'oˆ htaˇ awˬ hpawˇ ceh maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ miˇ ma kaꞈ yehˬ k'a k'oˆ ve hk'aw lo awˬ hkuiˉ dawˬ shawˍ k'o yawˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ jaˇ ve teˇ hkuiˉ dawˬ teˇ cehˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ miˇ ma kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kawˆ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ hkawˇ g'a na ve. Yaꞈ shu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ miˇ ma chi ngaˬ hkawˇ na gaˇ k'o, a k'aw lawˉ chi teˇ maˬ dawˇ law ve taˇ te mehˍ. Ngaˬ yawˇ biˇ la tuˬ, yawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, daꞈ la tuˬ ngaˬ yawˇ htaꞈ a k'aw lawˉ g'a te piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw teˇ ceuˬ le g'a te piˇ hk'awꞈ nawˉ, awˬ miˇ ma chi hk'e tawˆ la ve yoˬ. Leh awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve hk'e chaw hk'aw lo k'oˆ a ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ k'oˆ gaˇ ve chi teˇ maˬ hk'aw le, sheh k'ai ve teˇ geh k'ai g'a tuˬ chi teˇ maˬ chehˇ. Awˬ hpawˇ sheh k'ai ve hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ ga leh teˇ geh k'ai k'oˆ ve, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ chi hk'e ceh oˇ htaˇ ve awˬ liˇ awˬ yaˇ k'o kaꞈ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma yehˬ k'a hk'oˆ sheh k'ai ve hk'aw lo hk'e cawˬ ve. Awˬ meuˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw k'o k'oˆ ve le, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ hawˉ chehˇ k'o g'uˇ suhˍ nyi k'ai, awˬ lawn k'o Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ to, yawˇ ve awˬ moˍ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ htawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve hk'e, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Nyi a taꞈ sheˍ, chi nyiˇ maˬ chi hawˍ daꞈ jaˇ ve mehˍ, taw daꞈ tuˬ maˇ mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ ve, haꞈ ve htaꞈ awˬ miˇ ma g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, awˬ hpawˇ sheh k'ai ve hk'aˇ suh, awˬ hpawˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ hk'e te teˇ g'aˇ teˇ hkiˇ hk'e te taˍ leh, ngaˬ kaꞈ yawˇ yawˆ yaꞈ tuˬ dawˇ law ve, ngaˬ kaꞈ yawˇ ngaˬ haꞈ laˇ ve hk'e ceh dawˇ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Maˇ tawˆ la g'a mehˍ. Chi pa taw hpehꞈ laˇ ve chi nyi a sheˍ, ngaˬ k'o awˬ miˇ ma hpehꞈ k'o awˬ miˇ ma kanˉ hk'a dehꞈ g'a te g'a ve, awˬ hpawˇ hpehꞈ k'o awˬ hpawˇ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te g'a htaˇ, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ k'oˆ ve le. Nawˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ sheˍ. Peˍtruˆ liꞈ k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ k'o lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh ceh kaꞈ awˬ miˇ ma hpehꞈ k'o awˬ hpawˇ hkawˇ g'a na ve k'oˆ ve awˬ lawn k'o hk'e le. Nyi a taꞈ sheˍ, bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htawˇ, nawˬ hui yawˆ yan puiˉ ve nyi ma a shaꞈ daꞈ kehˬ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e le, awˬ hpawˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ. Chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ taˇ yuˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ chi awˬ g'aˇ yuˬ. Oˇ Liꞈ hpu hk'e k'oˆ a k'o, ngaˬ shu a maˇ lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ law, awˬ g'aˇ hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. Cawˬ k'aw lo Liꞈ hpu chi teˇ maˬ hk'e a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ heuˆ oˬ ve yehˬ k'a k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te lawˇ kiˍ yaˇ ca heuˆ tuˬ awˬ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve mehˍ. Oˇ hk'e leh yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ heuˆ sheˍ, maˇ yonˍ sheˍ htaˇ kaꞈ heuˆ daꞈ ve chaw aꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e cawˬ law k'o, nawˬ teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma ceh G'uiˬsha yuˬ la kaꞈ maˇ yuˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma htaꞈ nawˬ G'uiˬsha yuˬ la tuˬ nawˬ g'a cuˇ caˇ ve k'oˆ gaˇ ve, baˬ hk'aˇ taˇ ca cawˬ k'o le. Nawˬ hui teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ kaꞈ nyi nawˬ te daꞈ ve awˬ hk'aˇ yawˇ g'a nyi mawˬ k'o hk'aˬ hk'e le. Nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ hui ve awˬ hkiˇ shawˍ leh uˉ hkeh mvuh hpeˇ ve leh shi ciˉ ve chi teˇ g'aˇ taˇ te k'oˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ jaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha chi ngaˬ hui maˇ yuˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma htaꞈ g'a mawˬ piˇ ve, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ ve mehˍ k'oˆ gaˇ ve nyi a taꞈ sheˍ le. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ pa taw awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a tuˬ tawˆ la puiˉ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ nyi a taꞈ leh, ngaˬ awˬ hpawˇ G'uiˬsha maˇ yuˬ ve chaw cawˬ k'o, g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve G'uiˬsha shehˍ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve baˬ hk'aˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hpawˇ maˇ yuˬ ve chaw heuˆ ve k'o kaꞈ, baˬ hk'aˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yuˬ ve chaw G'uiˬsha shehˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'o ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve a, yawˇ maˇ heˆ ve te jaˇ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Liꞈ hpu awˬ g'aˇ lehˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hkanˍ yuˬ mehˍ. Teˇ naꞈ kaꞈ taˇ heuˆ k'oˆ ve nawˬ heuˆ pa taw yaꞈ nyi g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, maˇ heuˆ maˇ yuˬ ve chaw ca heuˆ ve chaw, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ g'a hkanˍ yuˬ ve mehˍ. Baˬ hk'aˇ awˬ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ piˇ. Chi pa taw tuꞈ hkanˍ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yuˬ ve chaw ceh kaꞈ teˇ geh k'ai tuˬ ceh maˇ sha mehˍ. Hk'e k'o maˇ yuˬ ve chaw lehˬ leuˉ leh haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi tawˆ la ve nyi a taꞈ sheˍ, chi teˇ g'aˇ shiˍ laˇ, Jack Ma shiˍ laˇ, a shiˍ laˇ. OK, chi oˇ ve Lazada shiˍ laˇ, Shopee shiˍ laˇ, oˇ online hk'aw mawˇ vuiˬ ve a. Chi teˇ g'aˇ oˇ awˬ meh cawˬ ve chi taˇ kaˍ paˍ lonˉ hehˆ paˍ ve le, Alibaba k'oˆ ve chi online hpawˇ mawˇ hawˇ daꞈ ve le. Mvuhˇ haw hk'aw ceh te leh chi yuˬ yawˇ ve le, cawˇ hpawˇ ve le, Alibaba hk'aw ve. Paw sha jaˇ, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Leh yawˇ miˇ ma chi ไทยรัฐ ve หนังสือพิมพ์ ca na nyi ve, nawˬ hpawˇ meh chi hk'e ceh te te cheuˬ ve meh, nawˬ miˇ ma hpehꞈ ve nawˬ a shaꞈ hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ ve le k'oˆ na piˇ teˇ geh na laˇ sheˍ. Chi G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw hehˆ paˍ maˇ le. Yawˇ k'oˆ chi hk'e naˍ baꞈ teˇ maˬ, awˬ hpawˇ heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e le, awˬ miˇ ma leh awˬ e g'a hpehꞈ ve. Yaˇ miˇ haˉ ma g'a te k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ leh awˬ hpawˇ heuˆ peuˬ k'o ngaˬ lehˬ yawˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ e kaꞈ oˇ hk'e g'a te ve. Yaˇ miˇ ma k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve naˉ, naˍ baꞈ nyiˇ maˬ awˬ hpawˇ htaꞈ haꞈ k'o, awˬ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve. Yawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a yuˬ g'a k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ miˇ ma k'oˆ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, teˇ geh g'uˇ suhˍ g'a k'ai ve. Taˇ yuˬ ce daꞈ, yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ g'aˇ hteꞈ ga daꞈ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e g'a cuˇ caˇ ve. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, awˬ hpawˇ hk'oˆ uˉ peunˍ ve mawꞈ k'aw ceh na laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hpawˇ uˉ peunˍ gaˇ k'o le, nawˬ mawꞈ k'aw ceh k'oˆ tuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ haꞈ piˇ ve k'o, yawˇ ve nyi ma hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi yawˇ ma k'oˆ ve le, cu na nyi leh. Naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ, awˬ hpawˇ htaꞈ pa tuˬ taˇ cuˇ caˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ te maˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e htaˇ awˬ hpawˇ pa la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi hehˆ paˍ ma k'oˆ ve le. Leh naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ daꞈ jaˇ. Awˬ hpawˇ aˉ hk'aw lo gaˬ la htaˇ awˬ miˇ ma aˉ hk'aw g'a chehˇ-aw k'oˆ ve. Yawˇ k'oˆ ve le, ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ hk'aˬ le, shawˇ kaꞈ maˇ cawˬ law, hk'aw chehˇ le k'oˆ ve hk'e taˇ hpehꞈ ceˇ. Yawˇ k'oˆ ve le, yawˇ lehˬ teˇ awˬ teˇ awˬ hpawˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ yawˇ aˉ hk'aw te teˇ g'a gaˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Na nyi tuˬ cawˬ k'o teˇ awˬ teˇ le, laiˉ pawˆ k'o awˬ hkawˇ g'a kaˇ-o taˇ dawˇ cheˆ k'o teˇ teˇ, yaꞈ hk'aˇ yehˇ naˍ uˉ ti daꞈ sheˍ hk'awꞈ nawˉ dawˇ cheˆ k'oˆ ve. Teˇ k'o mvuhˇ awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ ve te ve le, g'aˇ hteꞈ oˇ hk'e taˍ ve taˇ te k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a shaˍ hehˆ ma kaꞈ chi hk'e dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. Mvuhˇ teˇ hpaˍ leh chi aꞈ nyi k'o ngaˬ kaꞈ sheˍ Htaiˇ laˇ hk'aw cawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ mvuhˇ ma teˇ hpaˍ awˬ mvuhˇ ma awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve, chi aꞈ g'a huˉ yiˍ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ miˇ ma k'o awˬ miˇ ma yawˇ kaꞈ yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ g'a te g'a ve, awˬ hpawˇ kanˉ kaꞈ awˬ hpawˇ hk'a dehꞈ g'a te g'a ve, awˬ miˇ ma kanˉ kaꞈ awˬ miˇ ma hk'a dehꞈ g'a te g'a ve, oˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ daꞈ la hehˇ la tuˬ yoˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ awˬ miˇ ma leh yehˬ hkuiˉ dawˬ ca shawˍ leh k'o, yawˇ hkuiˉ dawˬ yawˇ maˇ huˉ yeˬ leh, co awˬ hpawˇ ve teˇ hkuiˉ dawˬ ceh ca huˉ ve maˇ hpehꞈ, yehˬ chi ve ceh paˆ ve teˇ yoˬ. Chaw paˉ awˬ paˉ kaꞈ g'a tawˆ kaˍ g'a ve, g'a huˉ yeˬ g'a ve, a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ hoꞈ ha k'awꞈ ca nyi k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yaˇ la sheˍ, awˬ pa awˬ e Awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ k'oˆ laˇ cawˬ k'o, ca nyi k'o cawˬ kaꞈ hk'e k'oˆ le. Awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ awˬ duˬ, chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha g'a yawˆ yaˍ ve naˉ. G'uiˬsha yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ kanˉ yawˇ g'a cawˬ ve, yaˇ k'o yaˇ kanˉ, awˬ pa e k'o awˬ pa awˬ e kanˉ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ shu awˬ hpawˇ awˬ ma kaꞈ awˬ hpawˇ ma kanˉ cawˬ ve yaꞈ. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ Liꞈ hpu k'awꞈ chi, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma luˬ tuˬ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ ve yoˬ. Yaˇ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ tehꞈ awˬ pa awˬ e g'a na g'a leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyi a taꞈ sheˍ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu ve awˬ hk'aˇ k'o, nawˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve nawˬ miˇ ma hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh nyi haꞈ ve haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te g'a k'o, leh awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ hawˉ lo hk'a dehꞈ yawˆ yaˍ ve te g'a k'awꞈ nawˉ, yaˇ cawˬ laˇ k'o, yaˇ maˍ tuˬ chaw ehˉ ca sha maˇ heˆ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, awˬ hpawˇ ma yaˇ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ geh kaꞈ chehˇ maˇ g'a, teˇ geh kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ peuˬ, yaˇ k'awꞈ cawˬ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Aˉ yaˇ awˬ maˇ la ve ve aꞈ, Yeˍsuˆ awˬ hpawˇ maˇ hpehꞈ ve laˇ. Teˇ hkui awˬ pa awˬ e k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve nyi, aˉ yaˇ k'awꞈ teh laˇ ve chi nyiˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve nyi. A shu a k'aw lawˉ a shu yawˇ awˬ hpawˇ maˇ hpehꞈ g'a nyi, a shaˉ maˇ g'a. Yaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ ca shaˉ g'a le. Yaˇ k'awꞈ maˍ tuˬ hk'aˬ hk'e le. Lehˬ ngaˬ dawˇ law k'awꞈ leuˉ tehꞈ te ve nyi, hk'aˬ hk'e te leh yaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e yawˆ yaˍ tuˬ le. A leh awˬ nehˉ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ yaˇ. Yaˇ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ leh awˬ pa awˬ e, teˇ naꞈ htaˇ nawˬ nyiˇ g'aˇ heuˆ daꞈ htaˇ kaꞈ awˬ hoꞈ ha chi hk'a tawˍ leh tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ cawˬ htaˇ lehˬ gu hehˇ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ nyi leh ceh kaꞈ shiˍ cawˇ ve. Chi beuꞈ paˉ cawˬ jaˇ, ngaˬ hui yaˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ ngaˬ hui hkawˇ maˇ na laˇ. Hk'aw nyi g'aˇ cawˬ le. Cawˬ maˇ jaˇ, k'awꞈ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Aˉ nyi saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ oˇ bon lawˬ ve missionary lehˬ, naˆ uˉ yawˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ leh, aˬ htoꞈ ma nawˬ aꞈ dawˇ nawˇ k'o bon lawˬ laˇ tuˬ le k'o, nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ lawˬ teˇ k'oˆ ve, ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'a suh maˇ k'ai laˇ. Ngaˬ yaˇ uiˍ la chehˇ ve awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na laˇ k'ai te tuˬ le. G'uiˬsha kanˉ te paˍ hk'aw tawˆ la ve ce. A shu cha ve le hk'e hpehꞈ la ve, laiˉ pawˆ k'o awˬ pa awˬ e cha ve yoˬ. Nyi a htaꞈ sheˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve tehꞈ laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve taw, laꞈ shawnˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve chi awˬ pa awˬ e kanˉ g'a maˍ ve yoˬ. G'a nyi a shaˉ ve hk'a biˇ nehˉ te g'a ve chaw le. Nyi a htaꞈ sheˍ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ ca shuˍ k'o, ngaˬ hui naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ le. Awˬ pa awˬ e k'oˆ ve le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw ceuˇ maˬ tawˆ la ve ce hk'e meh. Awˬ pa awˬ e kanˉ lehˬ yaˇ htaꞈ g'a maˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e kanˉ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yaˇ maˍ paˍ lehˬ, yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e g'a maˍ ve yoˬ. Oˇ hk'oˆ aꞈ taˇ dawˇ law mehˍ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ maˍ tuˬ ve chaw maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw g'a maˍ ve. Teˇ g'aˇ le le awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw, yaˇ maˍ ve awˬ hk'aˇ, yaˇ maˍ ve awˬ lawn, yaˇ maˍ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ leh maˍ chehˇ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw g'a piˇ jaˇ ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ g'a maˍ ve mehˍ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ g'a maˍ ve, leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a maˍ ve, awˬ lawn kaꞈ yawˇ hawˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'a nyi g'a maˍ ve, teˇ hkui awˬ lawn chi awˬ yanˇ cawˬ k'oˆ k'ai tuˬ le. Nyi a sheˍ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yawˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e awˬ lawn oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'awꞈ ca taˆ leh te laˇ ve chi ngaˇ hk'awꞈ htaˇ ceˇ, yaˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ haꞈ yuˬ g'a jaˇ ve. Ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o haˍ jaˇ ceˇ. Nawˬ yaˇ sheh k'ai gaˇ k'o awˬ pa awˬ e maˍ ve hkawˇ na gaˇ maˇ na gaˇ ve chi, ngaˇ hk'awꞈ a k'aw lawˉ g'uˇ suhˍ ceˇ mehˍ. Ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ hpehꞈ ceˇ. Ngaˇ hk'awꞈ k'o oˉ nawˬ nehˆ chi biˇ jaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma haꞈ yuˬ tuˬ hk'a peu-eˬ chi cawˇ teˇ cawˬ cawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve. Oˇ ve awˬ kuiˉ, oˇ ve awˬ geu maˇ g'a k'o haˍ jaˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ. Hk'e pa taw ngaˇ hk'awꞈ htaˇ, yaꞈ taw naˉ ve k'oˆ ve chi haˆ maˍ oˇ htaˇ le g'a tuˬ yoˬ. Dawˇ shiˍ puiˉ ve chaw lehˬ, na sha ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw le, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i sheˍ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te maˇ te ve k'o, yawˇ hui a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ te luˬ tuˬ nawˬ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. G'a maˍ ve mehˍ. Ngaˬ yaˇ ngaˬ g'a maˍ ve, nawˬ yaˇ ngaˬ maˍ maˇ hpehꞈ. Nawˬ yaˇ ngaˬ dawˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ yaꞈ ve hk'e te k'o mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaˇ ngaˬ g'a maˍ ve, ngaˬ yaˇ shu maˍ tuˬ taˇ dawˇ law teˇ maˬ. Chi pa taw awˬ pa awˬ vuiˬ le yaˇ g'a maˍ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ jawꞈ maˍ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve pa taw, yaˇ oˇ ve suh tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ a shaꞈ htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, maˍ htaˇ k'oˆ gaˇ ve, teˇ naꞈ htaˇ, teˇ yaꞈ htaˇ, g'aˇ hteꞈ g'a awˬ yanˇ yuˬ leh g'a maˍ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ chi g'a na g'a ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo dawˇ hk'aˇ ca nyi k'o le, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hoꞈ awˬ ha k'o naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ca nyi laˇ k'o hk'a le, awˬ pa awˬ e yehˬ k'a hk'aw ve kanˉ taˇ taˆ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ shu nyi taˍ sheˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'ai na mehˍ. Chi pa cawˬ ve laiˉ g'aˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ jehˇ juˇ te awˬ hpawˇ miˇ ma hawˉ hk'aˇ maˇ shiˍ sheˍ. Nawˬ miˇ ma tawˇ yaw ve maˇ na sha teꞈ chehˇ kaꞈ, tcuhˉ tcuhˉ sehˉ tiˉ te laˇ ve pa cawˬ ve yoˬ. Laiˉ ceh Laˇ hoˍ paˍ Laˇ hoˍ ma awˬ hk'ai na mehˍ. Heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ cawˬ laˇ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma kanˉ chi jehˇ ve hk'e le te ve law k'oˆ ma, yoˬ laˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ, hk'ai na mehˍ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ yaˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ kaꞈ awˬ kehˉ awˬ kiˇ awˬ ngaˇ kaꞈ maˇ te ve taˇ te mehˍ. Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e leh, oˇ hk'aˆ k'awˇ cawˬ iˉ kaˆ kaꞈ oˇ dehꞈ oˇ tcuhˉ k'oˆ ve laˇ, iˉ kaˆ hehˉ ve awˬ hk'oˆ k'o maˇ ca ve, oˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o, htoꞈ ma leh oˇ vaꞈ hk'e le ngaˬ k'o nyi oˇ le. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve geh chehˇ gaˇ ve chi teˇ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw 40 hk'awꞈ 50 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ nyi taˍ sheˍ laiˉ pawˆ g'a mawˬ ve, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ to maˇ shaˉ leh awˬ miˇ ma hpehꞈ ve kanˉ chi hk'a lehˬ maˇ shaˉ k'o, awˬ hpawˇ chi haˉ chaw haˉ paˆ te maˇ caˇ ve yaˇ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e yuˬ ve, Nawˬ leh awˬ miˇ ma heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ cawˬ laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ ve kanˉ, hawˉ hk'aˆ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve kanˉ chi chiˇ baˬ ve hk'e te k'o, awˬ miˇ ma k'o hk'aˬ le, haˉ chaw haˉ paˆ te gaˇ puiˉ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ hpawˇ hpehꞈ ve chaw nawˬ kanˉ teˇ cawˬ ve mehˍ. Awˬ miˇ hpehꞈ ve chaw nawˬ kanˉ, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chi teˇ cawˬ ve mehˍ, nawˬ hpawˇ teˇ geh g'a chehˇ ve mehˍ. Leh oˇ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ cawˬ laˇ hk'aˬ le, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, oˇ ve kanˉ maˇ laˇ ve ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shu ve kanˉ chi baˬ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Hawˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a na mehˍ. Ngaˬ awˬ pa hpehꞈ laˇ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ chi ngaˬ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Hk'a dehꞈ g'aˇ hteꞈ g'a shaˉ ve mehˍ teˇ maˬ kaꞈ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ yaˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve kanˉ te ngaˬ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Hk'a g'a shaˉ ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ k'o chi beuꞈ nyi a taꞈ sheˍ, yaˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o haˉ chaw haˉ paˆ te maˇ jaˇ ve mehˍ. Teˇ kaꞈ k'o ngaˬ hui nyi a sheˍ le. Ngaˬ hpawˇ ngaˬ miˇ ma chi yawˇ ve mehˆ shiˍ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ nyi leh maˇ daꞈ leh oˇ shu daꞈ ve ca nyi chehˇ laˇ. Laiˉ ceh oˇ hk'e te chehˇ laˇ. Chi pa taw awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, nawˬ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chi teˇ co e mehˍ, nawˬ hpawˇ awˬ miˇ ma leh nawˬ leh awˬ e hpehꞈ laˇ k'o, nawˬ leh awˬ hpawˇ hpehꞈ laˇ k'o kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma oˇ ve kanˉ nawˬ maˇ g'a chiˇ baˬ. Hk'a dehꞈ g'a shaˉ leh, nyi awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kanˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a shaˉ ve oˇ ve lehˬ, yaˇ htaꞈ nyi a shaˉ leh maˍ ve chi awˬ pa awˬ e mehˍ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, awˬ ha k'oˆ laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ pa awˬ e ceh mehˍ mehˍ cawˬ k'oˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ le, hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˆ yan ve, awˬ miˇ ma kaꞈ G'uiˬsha yawˆ yan ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma chi awˬ pa awˬ e hpehꞈ la ve G'uiˬsha g'a yawˆ yan leh yawˇ kanˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve maˇ laˇ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi sheˍ, yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve, nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'a yawˆ yan ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a, hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a ve le, taˍ uiˍ ve, tawˇ hkawˇ maˇ cawˇ law le, g'a yawˆ yan ve k'oˆ gaˇ ve le, g'a haꞈ ve laˇ, g'a na ve le, tawˇ hkawˇ maˇ cawˇ ceˇ gu a le, cawˇ ve hkawˇ na laˇ sheˍ le. Chi hk'aw lo k'oˆ chehˇ, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ g'a yawˆ yan leh g'a taˍ uiˍ ve k'oˆ k'o, chi hk'aw lo k'oˆ ve liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve, na nyi hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ceh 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 yaˇ awˬ pa awˬ e hkawˇ na cawˇ ve le, na yuˬ cawˇ ve le. Hk'aˬ ma ceh ceh awˬ pa awˬ e hkawˇ na cawˇ ve, maˇ heˆ k'o a shaꞈ hk'aw hk'a hui, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'e ceh htaˇ awˬ pa awˬ e hkawˇ na cawˇ ve kaꞈ chaw ehˉ ca na laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ law chi a. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ. Kaˇlaˇ hkawˇ, Kaˇlaˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ yehˇ ve cawˬ law chi a ca nyi leh k'oˆ laˇ le. Laiˉ kaˬ lo kaꞈ na laˇ ve maˇ jaˇ. Awˬ pa awˬ e hkawˇ meh a shaꞈ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ na cawˇ ve le. Ngaˬ hk'awꞈ piˇ ve teˇ hk'e meh. Yaˇ teˇ g'aˇ leh awˬ pa awˬ e geh chehˇ sheˍ ve yehˬ k'aw meh, nawˬ yehˬ maˇ cawˬ. Nyiˇ, yaˇ oˇ teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi aꞈ shaˉ maˇ g'a, kanˉ kaꞈ te maˇ g'a, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ yawˇ nyi aꞈ shaˉ maˇ g'a. Oˇ hk'e k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na sheˍ ve meh. Awˬ lawn k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi aꞈ shaˉ maˇ g'a sheˍ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve maˇ jaˇ chi a, chi liꞈ hpu hawˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ a sheˍ ceh ceh, awˬ pa awˬ e g'aˇ va sheˍ, awˬ pa awˬ e caˍ laˇ taw laˇ ve law ceh ceh k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve yoˬ. 20 hk'awꞈ g'a kaꞈ nawˬ yaˇ ehˉ hk'e le awˬ pa awˬ e g'a nyi aꞈ shaˉ sheˍ k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi aꞈ shaˉ g'a leh yehˬ k'a ca g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yaˍ ve cawˬ ve yoˬ, taˍ uiˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawˇ le na ve tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ teˇ co nyi awˬ pa awˬ e dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ maˇ neˉ teˇ co hk'e le maˇ heˆ laˇ. Tawˇ yaw ve teˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw laiˉ pawˆ jawˬ leh mawˬ ve yawˇ yaw ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ g'a yawˆ yaˍ piˇ ve le, maˇ na ngaˬ maˇ na mehˍ. Na maˇ hpehꞈ, yawˇ k'oˆ yawˇ maˇ hawˍ. Neˉ liꞈ hpu kaꞈ maˇ hawˍ le. Yaˇ shiˍ ve, chi pa taw, hk'aˬ htaˆ le awˬ pa e hkawˇ g'a na cawˇ ve, Liꞈ hpu k'oˆ htaˇ, ngaˬ leh ngaˬ pa e geh chehˇ sheˍ, yawˇ caˍ laˇ taw laˇ ve ngaˬ g'a caˇ sheˍ, yawˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ chehˇ maˇ g'a. Oˇ ve lehˬ hk'a dehꞈ g'a na ve yoˬ. Teˇ hkawˇ le g'a na yuˬ ve pa e hkawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, nyi a taꞈ sheˍ, oˇ ve hk'aw dawˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ uiˍ la leh a shu yawˇ to nyi a shaˉ g'a leh yehˬ k'a cawˬ hk'aˬ nawˉ, cawˬ k'aw lo cawˬ a ve sheˍ awˬ pa e hkawˇ teˇ hkawˇ le na yuˬ oˇ teˇ maˬ maˇ yehˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a yawˆ yan taˍ uiˍ piˇ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve. G'a laˇ, g'a laˇ. Chi pa taw awˬ pa e hpehꞈ ve chaw kaꞈ chi hk'e mehˍ. Awˬ pa e maˇ daꞈ ve te chehˇ ve maˇ jaˇ. Yaˇ uiˍ la awˬ kaꞈ yaˇ kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Ngaˬ hk'aw kaꞈ awˬ pa e uiˍ ve teˇ te, ngaˬ hk'aˆ hk'aw awˬ pa uiˍ ve teˇ te leh oˇ hk'e te ve taˇ te mehˍ. Nawˬ kanˉ mehˆ mehˍ, oˇ hk'e mehˆ mehˍ. Chi pa taw awˬ pa e teˇ hpaˍ k'o yaˇ awˬ lawn k'awꞈ ca chehˇ ve kaꞈ chaw ca mawˬ maˇ heˆ, chaw mawˇ te leh oˇ hk'e maˇ hpehꞈ. Yaˇ uiˍ la mvuh la hk'aˇ g'a piˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ ve, yaˇ kaꞈ yawˇ awˬ yaˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ te cawˬ ve, yawˇ awˬ veuꞈ cawˬ ve, uiˍ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyiˉ tcuhꞈ ve chi yuˬ a hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi kaꞈ naˉ g'a piˇ ve, awˬ a shehˆ ngaˬ laˇ hkawˇ yaw maˇ cawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ hkuiˇ le, awˬ hkuiˇ ma k'oˆ lo le ngaˬ le, awˬ hkuiˇ ma teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˇ ma k'o awˬ pi cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ awˬ hpawˇ ve awˬ e le. Awˬ hpawˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hkuiˇ ma nyiˉ ve kaꞈ taˇ te mehˍ. Maˇ heˆ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ te chehˇ sheˍ law laˇ, awˬ yaˇ cawˬ sheˍ laˇ. Awˬ hkuiˇ ma meuˍ ve, awˬ maˇ meuˍ ve te k'o le, awˬ pa ve awˬ e, awˬ miˇ ma ve awˬ pa teˇ hpaˍ k'o awˬ maˇ nyiˉ ve, chi kaꞈ maˇ cawˇ mehˍ. Laˇ oˬ ve chaw le ve le kaꞈ laiˉ kaꞈ k'o yaꞈ ve mehˍ. Awˬ hk'aˇ awˬ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ g'a shaˉ ve awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Chi pa taw yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ chaw mawˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ leh, nehˉ teˇ geh nawˬ hui maˇ meuˍ ve maˇ k'oˆ, oˇ hk'e cawˬ sheˍ k'o daꞈ ve chaw le ve le nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e htaˇ hk'aˬ hk'e le, oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ nawˬ ve awˬ yaˇ, nawˬ ve awˬ yaˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ nawˬ geh teˇ geh chehˇ leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve maˇ maw maw k'o, yawˇ teˇ yehˬ k'a k'awꞈ taˍ g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ piˇ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ g'a ce ve oˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ nyiˉ ve, awˬ maˇ kaꞈ awˬ hkuiˇ ma kaꞈ beuꞈ ve awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ leh, yaꞈ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la kaꞈ chaw ca maˇ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nyi sheˍ le chi beuꞈ cawˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa e hkawˇ g'a na ve yoˬ. Na ve hk'aˬ hk'e ceh ceh le. Awˬ pa e geh chehˇ leh awˬ pa e g'a nyi a shaˉ sheˍ k'o g'a na ve mehˍ. A shaꞈ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ kehˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu yawˇ nyi a shaˉ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa e g'a taˍ uiˍ yawˆ yan teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi baˬ maˇ hpehꞈ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa e teˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Chaw hk'aw lo k'o yaˇ ehˉ teˇ pawˆ le, yaˇ ehˉ yaˇ ehˉ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui pa haˉ cawˬ chehˇ ve chi beuꞈ nyi hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yaˇ chi ngaˬ hui maˍ ve htaꞈ na tuˬ le awˬ pa e shiˍ gaˇ jaˇ. Chi ngaˬ hui pa haˉ yoˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ yaˇ maˍ piˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa yaˇ chi ngaˬ hkawˇ maˇ na le. Yaˇ cha ve laˇ. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ g'a shiˍ ve mehˍ. Awˬ pa awˬ ve awˬ vuiˬ yoˬ mehˍ. Yaˇ ngaˬ awˬ pa e hkawˇ na tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a hpuˇ chehˇ ve yaˇ ngaˬ hui hkawˇ maˇ na laˇ. Oˇ teˇ maˬ k'oˆ chehˇ maˇ jaˇ. Oˇ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ k'o, miˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui a shaꞈ g'a chaꞈ nyi ve, awˬ pa awˬ e k'oˆ ve yaw ve a shaꞈ chi yaˇ maˍ maˇ g'a ve awˬ hk'aˇ laˇ. Yaˇ maˇ na gaˇ maˇ mawˬ daˇ maˇ mawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Chi kaꞈ tawˆ la puiˉ ve mehˍ. Chi awˬ hkuiˉ peuˬ g'a na ve, awˬ hpawˇ awˬ hpawˇ ma hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e daꞈ ve a shaꞈ le. Awˬ pa hpehꞈ ve awˬ pa ve daꞈ ve a shaꞈ chi yaˇ nyi mawˬ laˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a taˍ leh g'a huˉ yeˬ ve hk'aw lo yaˇ g'a maˍ ve mehˍ. Leh maˍ ve haˍ tuˬ yoˬ, yaˇ maˍ ve sha ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ g'a dawˇ law ve mehˍ, miˇ teˇ hpaˍ le. Nyi a taꞈ sheˍ, g'a dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yaˇ htaꞈ g'a maˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo k'o, awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ haiˬ jaˇ leh, hk'aˬ ma cawꞈ maˍ piˇ ve htawˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve k'o, yawˇ lehˬ yaˇ oˇ ve htaꞈ venˇ hk'aw lo ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ geh g'a shiˍ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te hpehꞈ laˇ. Chi Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ liˇ yoˬ. Yaˇ maˇ na ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai. Yaˇ chi lehˬ, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Yawˇ lehˬ hpu htaꞈ hk'e le yehˇ baˬ leh, tzuhˬ bvuhˆ paˍ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te le. Oˇ htaˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˬ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ chi hk'e te te yuˬ baˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi htaꞈ hk'a g'a kaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ laˇ ve hk'e, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ teˇ ceuˬ yaˇ maˇ na yuˬ ve te laˇ-oˬ, hk'e ceh ceh ve aꞈ, dawˆ hpehꞈ laˇ. Laiˉ htehꞈ cawˬ ve awˬ te maˍ ve kaꞈ, a k'aw lawˉ teˇ htehꞈ maˍ ve teˇ htehꞈ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ leh caˇ yaꞈ keuˇ yaꞈ te yaꞈ ve cawˬ laˇ k'o, nehˉ te maˇ g'a mehˍ. Bon yehˬ ve awˬ liˇ cawˬ kaꞈ chi beuꞈ nyiˉ maˇ g'a ve shuˍ jaˇ. Chi hk'e te laˇ k'o, yehˇ maˇ g'a bon yehˬ hk'aw kaꞈ, awˬ g'aꞈ baˬ kaꞈ g'aꞈ baˬ yawˇ a yehˇ maˇ te. Oˇ hk'e te laˇ k'o, yaꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ k'o, nehˉ le shu mawˇ ca hk'awˇ shu ca te laˇ k'o, bon yehˬ hk'aw kaꞈ awˬ liˇ g'a jehˇ ve yoˬ. Nehˉ hk'aˬ hk'e te chi maˇ hawˍ ve tehꞈ nehˉ g'a shiˍ ve. Nyiˇ k'o, oˇ miˬguiˬ ve awˬ liˇ g'a jehˇ ve mehˍ. Oˇ awˬ hk'aw chehˇ piˇ, taˇ ca htaiˍ tawˆ. Oˇ yaꞈ maˇ haˆ k'o, yaꞈ maˇ yuˬ g'a k'o, oˇ htaiˍ hk'aw hk'a biˇ g'a chehˇ tcuh ve, ha k'aˉ ve yaˇ oˇ yaꞈ maˇ hawˇ ve chi k'awꞈ g'a g'aꞈ g'a awˬ pon taˇ te mehˍ. Maˇ daꞈ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ga ve taˇ te oˇ ve g'a chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e g'a chiˇ aꞈ piˇ ve, nehˉ bon lawˬ ve g'a te awˬ k'oˆ teˇ htehꞈ le, maˍ kaꞈ maˇ na k'o lehˬ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve oˇ kaꞈ g'a jehˇ ve mehˍ. Nehˉ chi hk'e te maˇ hpehꞈ oˇ htaˇ k'o nyi yawˇ teˇ pehˍ ve le, maˇ daꞈ ve chi g'a mehˍ k'ai tuˬ. Chi pa taw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hkawˇ maˇ na ve cawˬ la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ cuˇ caˇ ve teˇ htehꞈ g'a cuˇ caˇ ve, hteˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te hk'awꞈ nawˉ le G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh, leh yaˇ leh te yaꞈ ve le laiˉ ceuˬ hpawˇ shu mawˇ hk'awˇ k'o nehˉ nyiˉ nyiˉ maˇ gaˬ maˇ hk'e ve le. Yaˇ shu mawˇ hk'awˇ k'o awˬ pon teˇ meuˇ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ pon piˇ cawˇ laˇ. Ngaˬ yaˇ shu mawˇ ca hk'awˇ ve awˬ pon piˇ cawˇ laˇ, yuˬ shu meuˇ laˇ k'o, taˇ piˇ. Yawˇ uiˍ leh shiˍ k'o taˇ piˇ mehˍ. Oˇ awˬ g'aˇ hkanˍ yuˬ piˇ mawˇ awˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve, nehˉ nyi maˇ te cawˇ cawˇ ve nehˉ ca hkanˍ awˬ keu tuˬ maˇ heˆ ce le, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ maˇ heˆ. Hk'e k'o teˇ naꞈ awˬ lawn chi hk'e kaꞈ g'a maˍ ve k'oˆ ma, g'a shiˍ ve le. Chi hk'e ve le maˇ cawˇ ve chi awˬ htaiꞈ cawˬ ve maˍ ve kaꞈ yaˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ k'o kaˇ laˇ hk'e la teˇ chi hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ k'o leh hk'awꞈ nawˉ leh maˇ maˍ-o ve mehˍ. Yehˬ kaꞈ maˇ chehˇ tcuh vaˇ hk'awꞈ g'a tawˆ piˇ ve yoˬ yaˇ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e ve le. Chi pa taw maˍ ve kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e mehˆ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tuꞈ jaˇ. Chi pa taw awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ laˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma naˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ pfuhˇ ve teˇ taˇ te mehˍ. Yaˇ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ a yiˇ g'a yuˬ ve mehˍ. Hk'e mehˆ awˬ pa awˬ e hk'aw kaꞈ k'ai kaꞈ yaˇ awˬ pon le bon lawˬ a teˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ vuiˬ chi hk'e ceh ceh pfuhˇ tuˬ mehˆ. Nawˬ te ve yaˇ awˬ pon nawˬ te cawˇ te daꞈ ve ce hk'a biˇ te k'o, maˇ na k'o, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh, yaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha a yiˇ g'a yuˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ awˬ meh luˬ ve yaˇ pa taw, chi G'uiˬsha k'o nehˉ kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve. Chi pa taw law chi kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le ngaˬ hui yaˇ tcuh sehˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui na g'a cawˇ ve nyi taˍ sheˍ. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ gaˇ k'o, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ k'o awˬ hoꞈ awˬ ha chi g'a na g'a ve mehˍ. Maˇ yeˬ maˇ hpehꞈ chi awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ le. Nyi a taˍ sheˍ, Hkriꞈ awˬ hawˉ g'a chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma, awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ awˬ duˬ, Hkriꞈ hawˉ g'a chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te huˉ yeˬ g'a k'o, daꞈ la ve yoˬ mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma, awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a ce daꞈ la ve. Chi pa taw a shu yawˇ yehˬ k'a nyi k'o, yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ cha le. Ngaˬ yehˬ k'a hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chi huˉ yeˬ chehˇ laˇ hk'a dehꞈ. Nyi, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chi awˬ pa awˬ e hpehꞈ la k'o nyi, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kanˉ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ laˇ. Oˇ ve lehˬ yehˬ k'a nyi a shaˉ ve yaˇ maˍ ve yoˬ. Yaˇ maˍ k'o nyiˇ hkawˇ taˇ te mehˍ. Awˬ pa teˇ hkawˇ, awˬ e teˇ hkawˇ, awˬ pa teˇ hk'aˇ yaˇ teˇ hk'aˇ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw a shu teˇ g'aˇ leh yaˇ maˍ cawˇ ve teˇ g'aˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Ngaˬ yehˬ k'a hk'aw lo yaˇ oˇ taˇ k'o dawˆ ve le. Dawˆ cawˇ ngaˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˆ tcuh ngaˬ, ngaˬ g'a dawˆ ve mehˍ yaˇ. Ngaˬ dawˆ ve yaˇ. Yehˬ k'a hk'aw lo le maˍ k'o, maˍ cawˇ k'o ngaˬ maˍ ve, ngaˬ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ miˇ maˍ. Ngaˬ chehˇ k'o ngaˬ g'a maˍ ve lehˬ yaˇ kaꞈ, nyi cawˇ k'o ngaˬ g'a te ve le. Hk'e g'a fuiˍ ve, teˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'ai ve awˬ hpawˇ ma awˬ pa awˬ e tawˇ yaw ve le yaˇ maˍ htaˇ. Chi pa taw chi hk'e nyi sheˍ le. Chi teˇ maˬ yehˬ ve awˬ hoꞈ ha Hkriꞈ yaˇ ca nyi k'o, Kawˇlawˇsehˇ 3:11 leh 21 awˬ hk'aw lo, ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ laˇ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Daꞈ jaˇ awˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Hpehꞈ gaˇ laˇ. Hpehꞈ chehˇ laˇ. Hpehꞈ gaˇ laˇ. Hpehꞈ gaˇ ve chaw cawˬ ce, hpehꞈ gaˇ ve ce. Ngaˬ chehˇ, hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ce, daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve. Hpehꞈ chehˇ ve, ngaˇ g'aˇ k'o g'aˇ cawˬ. OK. Daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ gaˇ ve. Maˇ ca ce, hpehꞈ gaˇ le. Teˇ g'aˇ le ceh cawˇ ve mehˍ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le. Nyi, ngaˬ daꞈ jaˇ ve ngaˬ awˬ hpawˇ ve ma hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ hpehꞈ k'o, a htoꞈ ma pa taw maˇ hpehꞈ le. Shu ga tuˬ maˇ mehˍ, nawˬ g'a gu leh g'a ga. Awˬ g'uiˬ htaˇ awˬ hpawˇ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ laˇ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ la ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ hpawˇ, maˇ daꞈ ve ma daꞈ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ la maˇ g'a mehˍ. Taˇ na yaꞈ chi hk'a na mehˍ. Maˇ te cawˇ cawˇ e leh awˬ shinˉ cawˇ cawˇ ve g'a caˇ tuˬ ve maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ nyi shiˍ jaˇ, ngaˬ leh caˬ maˇ te k'o, shu te ve caˬ ngaˬ ca g'uiˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ kaꞈ yaꞈ, awˬ meuˇ kaꞈ shu kaꞈ meuˇ, yoˬ hpawˇ kaꞈ yaꞈ, teˇ ceuˬ le hpawˇ kaꞈ yaꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ g'a te ve, ngaˬ g'a g'uiˬ ve, chi hk'e yoˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ k'o, daꞈ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la k'o, daꞈ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve mehˍ. Daꞈ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ k'o, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ hk'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve oˇ kaˬ lo tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaˇ ngaˬ hk'awˇ maˇ na laˇ k'oˆ ve, chaw aꞈ cha ve laˇ. Chaw aꞈ cha ve laˇ. Chi teˇ htehꞈ ceh kaꞈ cha ve laˇ. Chi teˇ htehꞈ kaꞈ cha k'o, daꞈ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ te laˇ maˇ g'a, yaˇ hk'ai te daꞈ ve maˍ g'a tuˬ ve. Liꞈ hpu k'oˆ ve, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a maˍ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve, g'a na yuˬ ve tawˆ la ve. Teˇ geh bon lawˬ yaˇ cawˬ ve le. A shu yawˇ awˬ to bon lawˬ teˇ hkui ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ miˇ ma hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ pa awˬ e hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ leh yaˇ hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve yaˇ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ yehˬ k'a teˇ hkui nawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ miˇ ma awˬ pon, nawˬ ve awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ. Liꞈ hpu k'oˆ ve, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ keu daꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ heh chaweh taˇ te. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui chi hk'e te ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, yawˇ hui nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Maˇ heˆ k'o, yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ-oˬ. Bon sha chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ kaꞈ nawˬ yuˬ ceh laˇ ve, daꞈ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ngaˬ ve awˬ hpawˇ ngaˬ ve awˬ miˇ ma nawˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ jaˇ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a piˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve, awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceuˇ caˬ haꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi g'a kaˇ mehꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ na g'a piˇ sheˍ, dawˇ cheˆ piˇ sheˍ leh cuˇ caˇ leh hpehꞈ la tuˬ te g'a piˇ sheˍ awˬ bon shiˍ. Awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ hpawˇ hk'aˇ suh k'ai leh, yawˆ yan leh, teˇ geh k'ai g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceuˇ caˬ htaꞈ sheh k'ai leh, ceuˇ caˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na ve hk'e, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ ve miˇ ma hpehꞈ tuˬ, yawˇ kaˇ yawˇ hk'a biˇ piˇ g'a tuˬ ga laˇ-oˆ k'oˆ ve sheˍ. Leuˉ ve k'o, nawˬ bon uiˍ ve pa taw hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kanˉ cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ ma hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ yaˇ maˍ leh sheh k'ai g'a tuˬ, daꞈ jaˇ ve hiˇ yuˬ tuˬ, awˬ pa awˬ e yaˇ awˬ pon hpehꞈ piˇ sheˍ awˬ bon shiˍ. A nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve, maˇ g'a te sheˍ ve, maˇ g'a gu sheˍ ve, daꞈ ve awˬ hpawˇ ma hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi dawˇ cheˆ tcuh laˇ sheˍ awˬ bon shiˍ. Na g'a ve hk'e dawˇ law leh cuˇ caˇ leh, chi teˇ hkui g'uˇ suhˍ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ bon shiˍ. Nawˬ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve luˬ ve sheˆ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh lawˬ hkawˇ la ve, nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, nawˬ kanˉ hk'aˇ cawˬ ve hk'e, nawˬ dawˇ law ve hk'e, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi ma mehˍ teˇ hkui sha g'oˇ.